Hello friends, hai lam sukpio tini ani video kon handi tini he beetroot ni ko bokong no ko bokong kulai amna ang rawi nya ja ko beetroot ni omona ang ke omona ang tak songnai ko he yang gajor bo he rawi nya ja gajor omono ang ferewi paste khaina nai inke oro ang hi tebuna ja haising moso piajo inke risum omona ang grind khayoi kepe khaina nai inke tai ang ko hi mosla rong no roi robai sene mosla rong no roi abo grind khainai dhania roi ro kang kisa asta inke oro hi jira bo roi ro senai tabo komna ang paste khainang isa roboi omno tak ang fine paste khaina sinai gajor no bang oro no roi ronai ek loge no ang paste khainai mon omo haike paste khaina kha hinande ekdom no gajor mosla joto ek loge paste khaina kha ko karai boxa jang ke oro ang tabok roi ronai hi 1 চামচ ঘি narong thok boronai kheromano angkhe oro tabok gi tongoba gi bai songsina mono piajo rajak no tak rajonai piajo sop tongkha ingi tabok ang oro roi rosina hi ani paste khaijak mosla no som roi ronai hi osakang tabok rogranai oro ojon nai taisa rok kisa rofesinai ta inke hi sorti bo roi ronai tabo ge sombai sorti roma pore ang taisa kahangke confesinai bono hor kisa bare roi ronai inke hi mopon kha tabo oro ang kahangke koloi bonang ta mopon nyanai capsicum no ang roi rosinai angke capsicum ni loge ang oro beetroot ni je ramani amono ang roi ronai inke abun loge roi ronai ang oro hi badami ogui nyamani badami ogui khugui nya ja amono bangoro roi ronai inke nahandi hi sine mon kha tabo chung kari lai sinai be tabo ang no sap khaisinai try khainai di pokora tongo banda kopi pokora no oro roi rosinai hai malai phinai next video omo hai katal recipe katal songmung rok no tuyoi inge tinin bangai osung no video nai tomam bangai jotono no hambai।